Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, aql-aɣ le 27 décembre 1957, deg yiwet taddart umi qqaren Tiwan di Lmerruk. Am ass-agi, le 27 décembre, i nɣan Ɛebban Remḍan. Ɛebban Remḍan, tessnem-t irkul. Wagi d win i d-iketben taktabt, qqaren-as Yves Courrière, isemma-yas L'heure des colonels. Acu s-yenna Buṣuf i imeddukal-nni i s-yewwḍen ar din? Yenna-yas dayen yemmut. Iyyaw, iyyaw ad twalim. Donc, c'était le 27 décembre 1957, di Tiwan, di Lmerruk. Hada acu d-yekteb Yves Courrière. L'heure des colonels, vous pouvez télécharger gratuitement les quatre tomes d'Yves Courrière sur la guerre d'Algérie. Abane, dans cette maison, dit Boussouf, il est mort. Vous pouvez le voir. Donc, Boussouf, i d amezwaru, yella dinna, yenna-as, ruḥ-d ad twalim. Alors, yella Krim, yella yiwen qqaren-as Meḥmud Crif, kkren-d, ruḥen. Boussouf izwar. Dans une chambre à côté, ufan Ɛebban yeḍleq deg umeṭreḥ, udem-is yuɣal d azegzaw. Yettwaxneq, d axnaq i t-xenqen. À l'aide d'une corde, ufan tamrart-nni deg umgarḍ-is. Mazal-itt deg umgarḍ-is imir-nni. Umbeɛd Krim, d acu s-yenna i Waɛemran? Yenna-yas, ce sont les deux éléments qui accompagnaient Boussouf à l'aérodrome qui l'ont exécuté. Yenna-yas, d sin-nni i d-yeddan akked Boussouf i t-ixenqen. Meɛna, winna Krim akked Waɛemran ur nessinen ara. Les deux hommes ignoraient l'identité de celui qui les étranglait. Sin-nni i yenɣan, i ixenqen zeɛma, soi-disant, wagi, Ɛebban Remḍan, ur ẓrin ara d acu-t, ur ẓrin ara anwa, nnan-as kan belli d yiwen uxabit, ilaq ad t-nɣen. Nnan-as kan, il faut l'éliminer. Umbeɛd, plus tard, yiwen deg-sen yeẓra belli d Ɛebban ixenqen, yuɣal yenṭer mliḥ. Umbeɛd yenṭeq-d Meḥmud Crif, yenna-yas, c'est bon, iyyaw ad nruḥet. Ɛebban, l'homme qui avait mis sur pied le congrès de la Soummam et avait ainsi donné une véritable armature politique à la révolution, était mort assassiné le 27 décembre dans une villa entre Téouane et Tanger. Entre Téouane et Tanger. Di Lmerruk. Acḥal di leɛmer-is lweqt-nni? Yesɛa 38 ans. Daɣen takit, en 58, le 29 mai 58, Ɛebban, il a été blessé. Asmi xedmen un combat akkenni contre Iṛumyen, yettwajreḥ Ɛebban Remḍan. Mais akken yettwajreḥ, ma yenna-yas nekkini, maɛlic. Xas akken yettwani, meɛna cwiya kan. C'est-à-dire, lǧerḥ-nni-ines meqqer. Mais Ɛebban, comme yeǧhed, yuɣal yerna lǧerḥ-nni-ines, yuɣal yeḥla. Xas akken yesɛa une grave hémorragie. Alors, au milieu de la nuit, Boussouf fait accompagner Krim et Mahmoud Chérif à Tanger, où il pourrait prendre un avion pour Tunis. Arrivant à l'hôtel à 3 heures du matin, Mahmoud, qui avait enfin retiré sa main de la poche, eut ce mot pour Krim : « Eh bien, cette fois-ci, on revient de loin. » Il fallait maintenant expliquer, justifier la mort d'Aban aux autres membres de la CCE. Donc, Ben Toubel et Amran étaient à l'aéroport de Tunis lorsqu'arriva l'avion de Tanger. Krim et Mahmoud Chérif étaient pâles et donc décomposés en descendant l'échelle du coupé. Ouamrane se pencha vers Ben Toubel : « Regarde leur visage, ils ont liquidé Aban. » « C'est fini », dit Krim, parlant difficilement. « Aban est mort. » « Ce que vous avez fait là n'est pas juste », répondit Ouamrane. La décision était de le mettre en prison, non de le tuer. Krim fit un geste de la main pour calmer son vieux compagnon de 47. « Je te révélerai ce qui s'est passé entre nous à Taiwan », a dit en kabyle. S teqbaylit. Ẓer kan nekkni s Leqbayel, mi nesɛa argaz, ilaq ad t-nneɣ. Mi nesɛa argaz, d nekkni ara s-d-ibeggsen bac ad t-nneɣ. Wway gar-aneɣ, i nettemyečča, i nettemyenɣa. Ad twalim yeɛni anda nessaweḍ ar ass-a n wussan mazal-aɣ akkenni. Ha-t-an d acu i bɣiɣ kan ad d-smektiɣ ass-agi. Asmi d-yewweḍ diɣ Boussouf à Tunis, il descendait dans un hôtel de l'avenue Bourguiba. Il était accompagné de Boukdoum, le représentant à Madrid qui a averti le colonel que Boussouf acceptait de les rencontrer dans une villa à la rue Catane et non dans les locaux FLN. La confiance régnait à Tunis. Pour la première fois depuis la mort de Aban, les colonels se trouvaient à nouveau réunis. Les quatre posèrent la question à Boussouf : « Pourquoi as-tu exécuté Aban ? » « Ce qui est fait est fait », répondit évasivement Boussouf. « Tâchez maintenant d'être homme à prendre position avec moi devant les autres membres, à savoir Lamine Abbas et Mehri. » Donc, déjà, dagi kan txerxer. Donc, win yebɣan ad iɣer ccɣel-agi, da Ferḥat Ɛebbas yezɛef, yezɛef. Voilà. Même Mehri, il était content. Yesteqsay, ma yemmut neɣ mazal-it. Kif kif-iten akk. Ilaq ad nɣen argaz i d-issufɣen ar tafat. Wigi d Leqbayel, ay atmaten. Aqbayli, ḥṣu-k-id, ma telliḍ-as allen, d ayen umi neqqar nekni azrem uqelmun. Aqbayli yettuɣal d azrem uqelmun. Taqsiṭ n uzrem uqelmun-agi, mi ara d-teddmeḍ azrem d yiwen iɛedda-d s ubernus, ilsa-d aqelmun akka, yewwi-d s ubernus, yufa-d azrem, iwet fell-as ugris, iḍewwer akka di lqaɛa, iɛedda iɣaḍ-it. Iɣaḍ-it, ikkes-d aqelmun-nni-ines, yerra azrem-nni ar daxel, iḍeqqer-it akka ar deffir, ini-as meqqar ad iccufi, ad isseḥmu. Ileḥḥu. Azrem-nni asmi yeḥma, yuli-d, ixneq-it, u yeqqes-it. D tagi i iḍerrun nekni s Leqbayel. Ur ilaq ara ad nili d izerman uqelmun, alufan ad nili d atmaten, ad nemyeḥmal wway gar-aneɣ. Ɣas akka, wigi akk iɛeddan, les leaders politiques i iɛeddan fkan-aɣ-d un mauvais exemple. Ar ass-a n wussan ur ufiɣ ara yiwen deg-sen yerfed gma-s aqbayli, ḥaca win ara yettirin fell-as, Iḍelli kan, Saɛdi yekkat i Ferḥat. Iḍelli kan, tekkatem akk di Lwennas Meɛtub. Iḍelli kan, Ayt Ḥmed, tekkatem akk deg-s, u nekkat akk deg-s, netta diɣ yekkat deg-neɣ. Donc, ur nesɛi ara, ar ass-a n wussan ur d-ufiɣ ara Aqbayli yeṭṭfen tasawet, ismar-aɣ-d tacekkart iṣurdiyen ɣef ksar. Kra n win ay yilin d Aqbayli yeṭṭef tasawent, ya Laṭif. Mi yewweḍ uṣumi, d asusef i ɣ-d-issusuf. Akken ara yeṭṭef aṣumi, lṣumi i ɣ-d-issusuf. Neɣ ma ulac, ad nenḥu deg-s, ad t-netbeɛ, ad t-id-nesseɣli. Xas d argaz lɛali, ur ɣ-d-issusef ara, yeṭṭef tasawent, mi yewweḍ ɣer tqacuct, ad newwet akk amek ara t-id-nḍegger ɣer lqaɛa, amek ara nettiri fell-as, kul yiwen s wacu, wa s weẓru, wa s umger, wa s lehdur, wa s isusfan, wa s rregmat, alamma yeɣli-d. Wagi ma d argaz lɛali. Alors, ay Iqbayliyen, telha tegmat, telha ma nesɛu yiwen yif-aɣ, d izem gar yizmawen. Yelha ma naf yiwen yeṣfa, ur nessilqas nessimes. Yelha ma naf yiwen yessakay-aɣ-d, yefka tarwiḥt-is, iriski iman-is bac ad ken-iḥudd. Lameɛna ad tekkatem deg-s. D lɛib fell-awen. Donc ad d-iniɣ, alufan ur nettili ara n wigi iɛeddan akka, ixedmen lmal i waytmaten-nsen, inɣan aytmaten-nsen. Alufan ad tt-nekkes tagi gar-aneɣ. Ar ass-a n wussan faqen-aɣ akk, leǧnas kamel ẓran. Ẓran belli Aqbayli ma yebɣa, ma bɣan ad tesseɣliḍ Aqbayli, ad s-ceggɛen Aqbayli. Aɛraben akk akka i xeddmen, faqen-aɣ akk. Iṭurkiyen faqen-aɣ. Iṭurkiyen ǧǧan-t-id i Iṛumyen, nnan-as le peuple-inna sehlen maḍi. Le peuple kabyle est très facile. Fiḥel ma tettirim fell-asen, fiḥel ma tewtem-ten. Ṭṭef-d Ḥmed Aberkan, d netta ad ten-yewten. Ha-t-an akken i nga. Alors, alufan ur nettuɣal ara d aɛekkaz gar ifassen n yiɛdawen. Alufan, ass-agi aɛekkaz ad t-neṭṭef ad newwet aɛdaw. Mačči d aytmaten-nneɣ ara nekkat, neɣ ad ɣ-rren nekkni d aɛekkaz ad kkaten yis-neɣ yiɛdawen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.